Фӕцӕуын. Кӕцы дӕ? Сӕ бон хорз ӕмбӕлы бахизыны. Мидӕмӕ рахизут, те сӕмӕлон. Нас хӕдзарыл, дам, ӕртӕсӕдӕ азы цӕуы. Мой фӕдыл ӕрцыдыстӕм, стӕй нӕ фӕнды базонын Фиагдоны царды хабӕрттӕ, дӕхи хъысмӕт. Ӕз кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын, ӕз дӕн Куырттаты комӕй. Барзыхъӕуы цӕрӕг Гӕбуаты Римӕ, мӕ фыды ном уыди Соломан. Ацы хӕдзар райгуырдыстӕм. Ӕртӕ хоймӕ ӕртӕ фсымӕры уыдыстӕм. Мад, фыд, фыды мад, иууылдӕр ацы хӕдзары цардыстӕм. Мӕ фыдимӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ авд азы мыл куы сыхӕсти, уӕд ме фсымӕртӕ мӕ хотӕ раджы аздзысты ахуыр кӕнынмӕ горӕтмӕ. Фӕлӕ семӕ уыдтӕн ӕмӕ ссивынмӕ дӕр цыдтӕн. Авд азы мыл куы сыхӕсти, уӕд мӕ-иу мӕкъуылы цъуппыл дӕр слӕууын кодтой. Цыппӕрӕм фырты бӕстӕ афтӕ-иу дзырдтой, цыппӕрӕм фырт у, зӕгъгӕ. Римӕ, дам, цыппӕрӕм фырт у Соломанӕн. Уыди уӕздан лӕг, тынг уӕздан лӕг уыди. Йӕ хуыздӕр ныхас уый уыди, мӕнӕ цъылыны хъӕд куыд баст у, хъуамӕ бинонтӕй афтӕ баст уой. Ӕмӕ Хуыцауӕй табу, абон дӕр стӕм афтӕ. Йай махӕн ахӕм адджын хӕдзар уыдис, ахӕм адджын хӕдзар. Ӕмӕ мӕнӕн ӕм-иу ӕцӕгӕлон адӕймаг куы рбацыди, уӕддӕр-иу афтӕ, ахӕм, дам, иу къӕбӕр куы бахӕрай, уӕддӕр, дам, адӕймагӕн куыддӕр ӕхцон вӕййы. Фӕрнджын хӕдзар дӕр ӕй хуыдтой, стӕй уӕд у фӕрнджын хӕдзар. Нӕ хъуыдыйы никӕцыздыгӕй ауади ауӕййӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ. Никӕцыздыгӕй. Нӕ фӕлтау ӕз ын ӕй ацы хӕдзар баззайон, стӕй уӕд дӕр ме фсымӕртӕ дӕр ӕмӕ ме фсымӕры цот дӕр. Адӕм куыд кӕсы, абон Фиагдон аивта, хуыздӕрыздӕм ӕви куыд? Ӕмӕ ӕнӕивгӕ йын нӕй. Ӕртӕккӕ цард ивы ӕмӕ йын ӕнӕивгӕ нӕй. Мӕн, мӕн куыд фӕнда, уый, уый никӕй мары. Нӕ мӕ фӕнды, мӕн, мӕнӕн нын нӕ хӕхтӕм кӕй ӕвналынц. Хёйыз мӕ фыдӕн куы загътаин, уӕлӕ Хъӕриуы бынмӕ хӕдзӕрттӕ кӕндзысты мӕ хём цыдӕртӕ кӕндзысты, уӕд мын загътаид, дӕ сӕрызонд фӕцыди. Уымӕн куыд бавналӕн и, Хъӕриу у Зорты бадӕн. Уымӕ куыд бавналӕн и Хъӕриумӕ. Фӕлӕ, ну, цард ивы, цард ивы ӕмӕ зӕгъӕн ис, ардӕм чи рбалыгъди, уыдон ын йӕ йӕ аргъ ын нӕ зонынц, Куырттаты комӕн йӕ аргъ нӕ зонынц. Ӕз-иу мӕ фыдӕлтимӕ мӕхи мидӕг-иу загъд-замана кодтон. Хӕдон, сӕ кӕрт, зӕгъын, дымгӕйы ныццӕвӕнмӕ цӕмӕ сарӕзтой, фӕлӕ ӕртӕккӕ та сын табу кӕнын. Ӕгайтдӕр ма йӕ ёсыздӕм сарӕзтой, ӕмӕ мӕн ацы бӕллӕхтӕ нӕ уынын, мӕнӕ къӕдзӕхтӕ куыд фӕлдахынц, ӕмӕ ӕрвылбон уыдон кӕй нӕ уынын, уый. Афтӕ, цыдӕр ивддзинӕдтӕ дзы хъуыдис, уый тыххӕй ныхас дӕр нӕй. Стӕй дзы бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ уыди. Рудниктӕ куыстой, шахтӕтӕ куыстой. Диссаджы фабрикӕ дзы уыди, обогатительный фабрикӕ. Скодтой суанг дӕлӕ Канадӕтӕй кӕцӕйдӕр куырӕйттӕ сластой. Тынг диссаджы зынаргъ куырӕйттӕ. Гъемӕ ницуал дзы баззади. Сын афтӕ фӕзӕгъын, нӕ мӕ хъӕуы мӕн олигархы хӕдзар. Мӕнӕн мӕн ацы хӕдзар 100 олигархы хӕдзарӕй дӕр адджындӕр у. Ӕндӕр аз мӕм ардӕм иу бонджын нӕлгоймаг ӕрбацыдис тынг зынаргъ машинӕйыл ӕмӕ мӕ тынг ныхӕстӕй мӕ сайдта. Мӕнӕ мӕ машинӕ ӕртӕккӕ ис 10 миллионы, мӕ дын сӕ дӕттын мӕ мын дӕ кӕрт суӕгъд кӕн. Мӕ зӕгъын, 10 хатты дӕс куы рбахӕссай, уӕддӕр дын ӕй нӕ ратдзынӕн. Ацы хӕдзарӕн аргъ нӕй. Йӕ рудзгуытӕ. Ёсы галерейы мӕ фыдымад-иу йӕ галерейы хуыдта. Ёдон сывӕрдтой революцийы фӕстӕ йӕ акалдтой. Йӕ уыди ӕртӕуӕладзыгон галуан. Афтӕ хуыдта мӕ фыдымад. Бынӕй уыдис сӕ фос, сӕ кусӕн гӕрзтӕ. Дыккаг уӕладзыгыл уӕладзыгы цардысты сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ, ӕртыккаг ахстой нӕлгоймӕгтӕ. Хер уӕлейы та уыди бадӕн бынат. Мӕ дам-иу ёрдыгӕй куы акастысты, йӕ уӕд, дам, Дзывгъисы фидар. Мӕнӕ цыма дармы тъӕпӕны лывӕрд уыди, афтӕ зындис. Уыдис сторожевой башня, кӕй хонынц ӕртӕккӕ. Фыццаг этажы дӕр, дыккаг уӕладзыгыл дӕр уыдис бойницы. Кӕй уыдис фыццӕгӕм уӕладзыг, ӕмӕ-иу сӕ фос дӕр ам уыдысты, сӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр уӕрдонӕй, ӕндӕрӕй уыдысты. Дыууӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы цардысты ацы галуаны. Дыууӕмӕ дыууиссӕдз адӕймаджы. Ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм азы байуӕрстой, ӕмӕ дзы чи йемӕ усмӕ алыгъди, чи кӕдӕм, чи ӕндӕр ран скодта хӕдзӕрттӕ. Ӕмӕ уӕд мӕ фыдымад акалын кодта уыцы дыууӕ уӕладзыджы. Модӕ ацыртӕ уат скодта. Стёдыл уый фӕстӕ мӕнӕ афтӕ йӕ хуыдта йӕхӕдӕг. Галерей дӕр ыл скодтон. Уыцы галерей кӕцӕй райста, уыцы ныхас. Фермӕйы ацы уаты хӕй та уыдис мӕ мады ардӕм ӕрхастой чындзы ӕмӕ уыдис йӕ сӕр афтӕмӕй баззади. Цӕмӕндӕр ӕй шиловкӕтӕ хуыдтой. Шиловкӕйӕ конд Хёсы фӕйнӕджытӕ ма афтӕмӕй баззадысты. Афтӕ, ахӕм зӕронд хӕдзар у, махӕй куыд нымайӕм, афтӕмӕй йыл ӕртӕссӕдӕ азмӕ хӕстӕг кӕд ыл фылдӕр цӕуы, уӕддӕр ӕй нӕ зонӕм. Фӕлӕ нӕ фыды фыды фыдмӕ фыды азтӕм гӕсгӕйӕ мах афтӕ нымайӕм. Нӕ фыды фыды фыдыл цыдис 30 азы ӕмӕ амарди 34 азы. Ӕвӕццӕгӕн, райгуырдис 1824 азы. Гъер мӕ фыдыфыд та амарди, йӕ фыдыфыд 10 азы ма фӕцардис. Ӕвзӕр нӕ цардысты, кусаг, кусаг нӕлгоймӕгтӕ уыдысты. Мӕ фыдыфыды фыдмӕ уыдис, мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд хонынц, мини-маркет, ахӕм гыццыл дукани йӕм уыдис, мӕ уӕлӕ дӕргъӕвсӕй уӕрдоныл ласта соляркӕ, зӕгӕлтӕ, судзинтӕ, сӕрвасӕнтӕ, цыдӕр ахӕм куыстон телтӕ мӕ цыдӕртӕ. Фӕстаг хатт ма куы цыди, уӕд, дам, йӕ кусӕгӕн афтӕ зӕгъы: ды, дам, рагацау ацу, ӕз дӕр, дам, дӕ ййафын. Ӕмӕ мӕ фыдымад афтӕ зӕгъы: Хёсы бон, дам, йӕ бон зӕххӕй бӕхмӕ сгӕпп кӕнын йӕ бон нӕ баци. Мӕ, дам, мын афтӕ зӕгъы, чындз, мӕнӕ, дам, бӕхы рӕтӕнагъыл фӕхӕц. Мӕ, дам, дурыл алӕууыди, мӕ, дам, дурӕй бахызти йӕ бӕхмӕ. Мӕ, дам, мӕ зӕрдӕ ныррызти. Нӕ зӕронд цыдӕр кӕны. Фыццаг хатт, дам, уый федтон ӕмӕ, дам, дурӕй бахиза йӕ бӕхмӕ. 130-аздзыд зӕронд лӕг. Йӕ дӕндӕгтӕ, дам, иууылдӕр уыдысты ӕнӕхъӕн. Никуы, дам, ницӕмӕй загъта ох, нӕ йӕ зӕнгтӕ рыстысты, нӕ никуы, дам, дзы ницы фӕрысти. Афтӕмӕй фӕцарди. Ӕмӕ уырдыгӕй куы рцыдис, сӕ хъуыди уыдон ӕрласта ӕмӕ чындз бӕгӕны ма мын рахӕсс. Ӕмӕ йын мӕ фыдымад бӕгӕны рахаста, никуыдӕм мӕ бауагъта йӕ къӕхтӕ ныхсын дӕр. Тасы, дам, ын дон ӕрӕвӕр, уазал дон, мӕ, дам, сӕ йӕхӕдӕг ныхсадта. бӕгӕны банызта, ӕмӕ, дам, йӕ сынтӕгыл къулыздӕм базылди, ӕмӕ ууыл ахицӕн и зӕронд лӕг йӕ цардӕй. Мӕ фыды фыд Габаси йе мбӕлттимӕ уыдис цуаны ӕмӕ Хъариаты лӕппутимӕ Джиджи хуынди. Джиджимӕ ныццыдысты ӕмӕ йе мбалы къӕбӕргӕнӕг дзӕбӕх сӕрӕн сылгоймаг уыдис. Мадам ерыс дӕр ахӕм чызг куы ссарин. Мадам мӕнӕ йӕ чызг дынджыр кӕндзӕни мадам мӕнӕй. Ӕмӕ йӕм фӕбадти, авдӕны хуыссыдис, ӕмӕ йӕм иуӕндӕсаздзыдӕй йӕ ракуырдта. Ӕмӕ куырдуаты фӕбадти ма йӕ хӕдзары ӕртӕ азы. Джижийы, Хъариаты чызг уыди. Ӕмӕ куырдуаты ӕртӕ азы фӕбадтис, уӕдӕй ӕртындӕсаздзыдӕй ардӕм ӕрбахастой Фатъимӕты. Ӕмӕ ӕртӕ азы та ма фӕхуыссыди йе ӕфсины дӕлфӕдтӕм. Ӕмӕ йыл 16 азы куы сӕххӕст и, уӕд мӕ фыды фыдимӕ баиу сты. Уымӕй размӕ йӕм йе фсинӕй нӕ радта, ӕгӕр рыгон, дам, у, зӕгъгӕ. Мӕ фыдымад бирӕ уарзта хуыйын. Афтӕ дӕм-иу бакастаид, йӕ къухтӕ дыл-иу ӕруагътаид, ӕмӕ-иу хъуымац йӕ уӕрджытыл авӕрдта ӕмӕ-иу йӕ карста. Ӕхсӕв-бонмӕ, дам-иу цухъа бахуыдта цырагъы рухсмӕ. Цухъа, дам-иу кӕрӕй-кӕронмӕ бахуыдта. Фыццаг уыдысты сӕрӕн адӕм, ӕртӕккӕ, мӕ хур, ахӕмтӕ нал и. Ӕмӕ мах дӕр афтӕ сахуыр кодта. Хуыйын дӕр. Ацы машинкӕ дӕр, мӕ ацы хуыйӕн машинӕ дӕр мӕ фыды мады машинӕ уыди. Ӕрфӕн кӕцы ӕрхаудта, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, уый нӕ зонын. Мӕ фыдӕн йӕ фыдыфыд, 130 азы чи фӕцарди, Хамырзы, Габуаты Хамырзы, Дзаххотты фырт. Мӕнӕ мӕнӕ ай та уыди мӕ фыд, мӕнӕ ай та мӕ фыды мад. Адон не рвадӕлты лӕппутӕ. Мӕнӕ ай уыдис мӕ фыды фыды фсымӕр. Царди Санкт-Петербурджы, уыдис офицер. Херхӕдон чи сты, уыдон нӕ зонын. Ӕмӕ мӕ фӕфӕнды афтӕ искуы равдис ацы къам ӕмӕ сӕ бафӕрс, цымӕ хӕдон ничи, ничи зоны, зӕгъгӕ. Мӕ мад цӕлыккон уыди, мӕ-иу йӕ мӕ мад мӕстӕй мардта мӕ фыды. Кулак нӕ куы нӕ скодтаиккой, уӕд дам мӕ дӕ цӕст кӕронӕй дӕр нӕ федтаис. Ӕмӕ-иу уӕд мӕ фыд афтӕ Цӕй, мӕнмӕ дӕр мӕ фыдмӕ уыдис Тауби гӕххӕтт. Ӕмӕ Тауби циу Тауби, зӕгъгӕ, мӕ, дам, уый, дам, лӕвӕрдтой хъӕуӕй иу, иу адӕймагӕн лӕвӕрдтой, ӕмӕ-иу йе ркомы исты хъуыддаг куы уыди, ӕмӕ-иу исты суд рахӕссын куы хъуыди, уӕд-иу йӕ лӕгтӕ ӕрӕмбырд сты, ӕмӕ, дам-иу Хамырзы кӕм нӕ уыди, уыцы решенийӕн рахӕссӕн никуыд уыди ӕппындӕр дӕр. Революцийы фӕстӕ йӕ гӕххӕттытӕ мӕ йӕ цыдӕр зӕронд дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кодта мӕнӕ ацы зӕронд лӕг ӕмӕ сӕ ахаста хӕдзарӕй ӕмӕ сӕ кӕмдӕр бамбӕхста. Йе рцӕг кӕм баныгӕдта, Мыййаг, дам, мӕ бинонты куы бахъыгдара, Стёдын-иу йӕ фырт Санкт-Петербургӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕхца дӕр сӕрвыста ӕмӕ гӕххӕттын ӕхцатӕ. Мӕ фыдымад-иу афтӕ, дам, бирӕ, дам, уым уыди. Мӕ, дам, уыдон дӕр уым сӕвӕрдта хӕдон революцийы фӕстӕ, мыййаг нӕ куы бахъыгдарой, зӕгъгӕ, мӕ сӕ кӕмдӕр баныгӕдта. Ёсы хабӕрттӕ ма мӕ радзурын фӕнды мӕ фыды фыды тыххӕй. Ивгъуыд ӕнусы мӕнӕ Южная Осетийы гуырдзы куы хъыгдардтой ӕмӕ ардӕм куы лыгъдысты, Хеодӕм ӕрцыдис фале иу ӕрыгон лӕппу нӕ мыггагӕй. Афтӕ зӕгъы, фӕнды, дам, нӕ ралидзын ӕмӕ нӕ къухы не фты, рӕгътыл, дам, нӕ абырджытӕ стигъынц адӕмы. Ӕмӕ йын уӕд мӕ фыдыфыд афтӕ зӕгъы, дӕ фӕллад ауадз ӕмӕ ацу ӕмӕ дыууӕ боны фӕстӕ рацӕут, ӕз уӕ размӕ ацӕудзынӕн. Мӕ сӕ размӕ ацыди йе мбалимӕ. Бӕхыл сбадтысты, уыди дынджыр лӕг. Ӕмӕ йӕ бӕхыл сбадти мӕ йе мбалимӕ ацыдысты. Мӕ лӕг Къорайы сӕрмӕ уже Южная Осетийы здӕм куы аздӕхтысты, уӕд сӕм дуры фӕсте абырджытӕ хъӕр кӕнынц: «Эй, Гӕбӕци, кӕдӕм цӕуыс?» Ӕмӕ, дам, мадтӕмӕ рахизут, ӕз сымах агурын. Сӕ мӕ фыдымад куыд дзырдта ӕз дӕр, ӕндӕр йӕ фарсмӕ нӕ бадтӕн ӕз дӕр. Ӕмӕ, дам, сын афтӕ зӕгъы, райсом иннӕбон иауылты ӕрцӕйцӕудзынӕн мадӕмимӕ, ӕмӕ иунӕг гӕрах дӕр куыннӕ фехъусон афтӕ. Мӕ сӕ размӕ цыдис ӕмӕ ӕрласта астымӕ 20 обозы. Гъер мӕ фыдымад куыд дзырдта, ӕз дӕр уыцы ныхӕстӕй. Ӕмӕ, дам, сӕ мӕнӕ ахӕм цӕхӕрадоны мусӕй хуыдта, ӕмӕ, дам, сӕ мусы ӕрлӕууын кодтам. Сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, кӕмӕн гал уӕрдонӕй цыди, чи кӕмӕн бӕхуӕрдон уыди, бӕгъӕмвад, ӕххормаг, лыгъд адӕм. Ӕмӕ, дам, сӕ куы федтон, уӕд, дам, сын фыццаг бахӕрын кодтон, стӕй уӕд, дам, сын сӕ сылгоймӕгтимӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ, дам, сын дзабыртӕ хуыйын байдыдтон. Мӕ Джыккайты Шамилы мады мад, Шамилы мад дӕр Габон у. Ме мгабон йеддӕмӕ никуы дзырдтой Нифӕмӕ. Мӕрдты рухсаг уӕд. Хёмӕн йӕ хо, дам, гыццыл чызг уыди ӕмӕ дзы йӕ къух машинӕйы атъыста ӕмӕ йын йӕ ных ӕрхуыдта. Ӕмӕ уыцы хабар ӕз мӕнӕ иу иу 12 азы размӕ базыдтон, ӕцӕгӕйдӕр уыцы хабар уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ ардӕм ӕркодтой, стӕй уӕд сӕ фӕллад ауагътой ӕмӕ, дам, уӕд лӕгтӕ сбадтысты сӕ бӕхтыл ӕмӕ уӕд быдырмӕ ацыдысты зӕххытӕ агурӕг. Ӕмӕ уӕд ӕрцардысты Ногиры, чидӕр дзы Елхотмӕ ацыди. Мӕнӕ ма ацы бӕлӕстӕ баззадысты уӕды замантӕй. Гъер кӕд мӕ фыдӕн йӕ фыды фыд амарди 130 азы карӕнӕй, уӕд, дам-иу афтӕ дзырдта, мӕныл, дам, 5 азы куы цыдис, гъеуӕд, дам, ӕрбаластой фыццаг бӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ гъеуӕд ныссагътой. Хёдӕйрынмӕ сты, мӕ ма дзы ӕрбаззади иу хсӕз кӕрдо бӕласы. Дыргъ дзы бирӕ уыди, тынг бирӕ дыргъ-иу ӕрӕмбырд кодтам. Дӕлӕ дзы иу кӕрдо ӕмӕ уыцы кӕрдо бӕласыл ӕппынкъаддӕрыл-иу 2 тоны, 2 тоны мӕрдӕг, уыйбӕрцыл-иу уыди кӕрдо. Ӕмӕ сӕ-иу схастой ӕмӕ сӕ-иу ахӕм дыргъ чи лхӕдта, уыдонӕн сӕ ауӕй кодтой 35 копеек килограмм. Мӕ йын фӕстагмӕ нал куымдтон цӕхӕрадонмӕ цӕуын. Нал ӕмбырд кӕнын зоз цӕхӕрадон, уыцы дыргъмӕ нал хъӕуы мӕн чи фӕндӕр ӕрӕмбырд кӕнын. Зын куыст уыди дӕлбылӕй уӕлбылмӕ хӕссын чыргъӕдты дыргътӕ, уый уӕззау куыст уыди. Йе дзы куы ницы ис. Фӕлӕ ма уӕддӕр Гӕбуаты цӕхӕрадон, зӕгъгӕ, баззади. Ӕмӕ-иу мӕнӕ нӕ хъӕуы лӕппутӕ-иу афтӕ дзырдтой: нӕхимӕ, дам, не ппӕтмӕ дӕр уыдис дыргъдӕттӕ, фӕлӕ, дам-иу Гӕбуаты дыргъдонӕй куы нӕ радавтаиккам, уӕд, дам, нӕ бон нӕ уыд. Уым, дам, цы дыргътӕ уыди, ахӕм дыргътӕ, дам, нӕ уыди. 60 азты кӕрон. Гъеуӕд Мӕскуыйӕ ссыдис иу селекционер. Йӕ ном ма йын хъуыды кӕнын Петр Николаевич хуынди, фӕлӕ кӕмӕй уыди, уый нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ-иу мӕ бирӕ къалиутӕ фӕкодта, мӕ сӕ-иу йе мбал аласта. Ӕмӕ та сӕ-иу адонӕн, дам, сафӕн нӕй, ацы бӕлӕстӕн, дам, сафӕн нӕй, зӕгъгӕ. Райсомӕй, дам-иу раджы ныццыдис цӕхӕрадонмӕ ӕмӕ, дам, хордта кӕлмхӕрд фӕткъуытӕ. Мӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мад афтӕ зӕгъы, кӕлмхӕрдтӕ цӕмӕ хӕрыс, кӕлмхӕрдтӕ? Дам, калмы нӕу, нӕ, уый, дам, ӕй зоны, кӕцы дыргъ хӕрын хъӕуы, уый. Уый иу хабар уыди, мӕ фыды фыды хабар. Иннӕ хабар та базыдтон иу ӕртӕ азы размӕ. Чындзӕхсӕвы уыдыстӕм ӕмӕ ну, иу стъолы уӕлхъус бадтыстӕм ӕмӕ ныхӕстӕ кӕнӕм, зонгӕтӕ кӕнӕм ӕмӕ мын Габуаты чындз афтӕ зӕгъы, Куырттаты коймаг, дам, дӕ мӕ зӕнхо. Мӕ, дам, Куырттаты комы цы лӕгтӕ царди нӕлгоймӕгтӕ, уыдоны нӕмттӕ, дам, ма мын радзур. Мӕ сӕ ранымадтон. Мӕ Габасимӕ куы рхӕццӕ дӕн, ер мӕ фыды фыдмӕ. Хёсы ном, дам, мӕ ферох и. Уый уыди, ӕвӕццӕгӕн, тынг раджы. Габаси ма ӕрыгондӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ быдырӕй балцӕй ӕрбацыдис ӕмӕ мӕ фыдымады фӕрсы, цӕй цы хабар и комы, хъӕубӕсты цы хабӕрттӕй. Ӕмӕ, дам, ахӕмӕй ницы уыди, фӕлӕ, дам, дӕлӕ мӕгуыр Елдараты сывӕллон, дам, хормагӕй амарди. Цыппӕрдӕс сывӕллоны сын уыди, дӕлӕ дӕллагхъӕуы цардысты. Мӕ, дам, сӕ сывӕллӕттӕй иу амарди. Мӕ, дам, фӕстӕмӕ йӕ дзаумӕттӕ йӕ уӕлӕ скодта. Мӕ сыстади ӕмӕ уӕрдон ратылдта. Иу дыууӕаздзыд гал, дам, дзы баифтыгъта. Голлаг надхор ӕмӕ дзы голлаг ссад баппӕрста ӕмӕ йӕ нылласта Йосы Эльдараты кӕртмӕ. Мӕ сын тӕфӕрфӕс ракодта ӕмӕ сын сӕ фыдӕн афтӕ зӕгъы: Ам нӕ уыдтӕн, хабар не мбӕрстон, нӕ базыдтон, мӕ мын хатырӕй фӕуӕд. Ардгӕй уалдзӕгмӕ мӕнӕ дын уӕрдон, мӕнӕ дын гал, мӕнӕ дын надхор ссад ӕмӕ ардгӕй уалдзӕгмӕ дӕ сывӕллӕтты аирвӕзын кӕн, стӕй дын гутон дӕр ратдзынӕн ӕмӕ хуым бакӕндзынӕ, мӕнӕ дын гал дӕр ӕмӕ уӕрдон дӕр ома. Ӕмӕ, дам, сӕ фыд афтӕ бакодта, ӕмӕ дын мӕ мӕнгал цӕмӕн ныууагътай? Ӕз дын мӕ бон дын ӕй балхӕнын дӕр нӕ, ӕмӕ, дам, дын ӕй уӕй нӕ кӕнын. Мӕнӕ дын ӕй дӕ сывӕллӕттӕн ӕрластон. Уӕды заманы ӕмӕ хъӕздыг адӕм дӕр нӕ уыдысты. Цӕрӕг адӕм уыдысты, фӕлӕ хъӕздыг нӕ уыдысты. Фӕлӕ уӕды заман гал раттын ӕмӕ голлаг ссад ӕмӕ голлаг надхор. Йоуыл рацыди, ӕвӕццӕгӕн, а, ӕмӕ Йосы Елдараты кӕстӕр лӕппу йыл цыдис сӕдӕазмӕ хӕстӕг, сӕдӕазмӕ хӕстӕг Ӕмӕ йын йӕ чызгмӕ йӕ минӕвар бакодта Гӕбуат лӕппу, елхоттаг лӕппу. Ӕмӕ, дам, Гӕбуатӕй кӕй дӕ, ёй тыххӕй, дам, дӕ фыццаг минӕварӕн дӕттын. Ӕцӕг, дам, ахӕм ныхас, уӕ хӕдзары ртӕ чъири куы уа, уӕд, дам-иу Гӕбӕцийы ном ссарут. Мах, дам, цыппӕрдӕс сывӕллоны уыдыстӕм ӕмӕ, дам, нӕ иу хормаг амарди, ӕртындӕсӕй, дам, схъомыл стӕм. Ӕмӕ афтӕ, куыд мын ӕй дзырдта, афтӕ мӕ цӕссыгтӕ ӕргӕр-гӕр кодтой. Мӕ зӕгъын, уал азы рацӕуӕд нӕ хорздзинад нӕ рох кӕн адӕмӕй, уӕддӕр ын кӕддӕр йӕ хабар фехъусдзынӕ. Абоны царды та хорздзинад цы у? Абоны царды хорздзинад, ну, мӕ цӕстӕй акӕсгӕйӕ, канд дӕхи ма уарз.